Ngaramba, karitsina, ntsina wakati windji sha ngamina ndrongoo zindji zo amba usiku wa leo. Ngamina message ntsanu nandzo nzipvehe pvanu, ntsuhandza niletse hakuyu, ntsuhandza ndoletsa, ntsuhandza nirenge plus 1 heure, ngandjo fanya hata nifanye 45 minutes, voire même 1 heure basi, moins 1 heure. Esa mi tsudo amba ukaya, o wananyasi walo Komori. Walo Komori, walo Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, Maore, nano walo zentsi Afriki, walo Senegali, Mali, wao kwatsina ze crédit, wado kantsi weshiya wandru wafanyao lera kamili, lera mbili, lera ndraru, kwatsina ze crédit, kwatsina zitrenda, wado ti harimwa ze telefoni. Wado kantsi weshiya, nizo nahamba, lera mbili ya ndraru. Ngono, kwatsina. Kwatsi hama nda sisi rilo hunu Ufarantsa, ye crédit ilo ntelele djau, ntelele. Rilo na ze wifi, zilo bure bure. Kwatsi hama ndasi. Donc, inde mana namba uka ngandjo sana hata nifanye moins 1 heure watukufu. Message handani. Ngandjo ntrende nike mwanama mtukufu. Ndjakandja nzipvire. Ndjakandja nzipvire, sha ndjo zipvira mbapvi ntiti. E mwanama mtukufu, Tswirama. Ndjeni mnike conseil. Conseil djo ka clair pvanu. Ngono. En tant que frère, en tant que mwananya, en tant que mwananya rilo pvadzima, en tant que mwananya kasiparana nadi. Hamba uka zinu tsimwambiya, sha ngandjo di nzirépéter pvanu nimwambiye. Nimwambiye ndro. Message ya pvili watukufu. Message ya pvili. Ngaridjo hudja harimwa ezadjiri usiku wa djana harimwa omdji wa Marseille, concernant le grand artiste, l'un des grands artistes comoriens, Jean Mangali. Mwono ka Jean Mangali hadzubiwa usiku wa djana ho hahe, ndo hahe, ndo ndani hahe, pvandjiya wandru iho, wandru wa timu wararu, wala harimwa mdji mtukufu wa Vuvuni ya Bambao. Wandjiyo uhahe ndinzo nahamba, wamtabase, wamranganya, wambiha, hata mumono, ngandjo mwonesani video pvanu, hata, ono, hunu, hata, shehe itswa, hata hapvwe pande pvanu, hapvwe pande. Pvanu, ye mashuwari kasiwa, kasiwa, surtout habihwa, surtout hatabasiwa shehe itswa ndo nono. Jean Mangali. Ngandjo dja nimwoneseni mbapvi ye video itsofanya même pas 2 minutes, heli ya hata yadjobihwa, hafanya na message mtiti, hafanya même pas 2 minutes. Ngandjo mwonesani pvanu, même pas 2 minutes, haonesa heli yabihwa. Ne famiyi yahe wakaya pvo, no wana, ntsudjuwa kala ndo wana wola mwana hahe, au wana wahahe wakapvala, wakawona, heli yakabihwa hadi tsena, wandru waona harimwa video wana, o wana washangao. Ndizo nahamba ngandjo tamba pvi mwone pvanu. Message ya raru. Mwishiya mwona harimwa ze média ka ye président wahe daula, hende harimwa entsi ya Tunisie. Hesa haswili leo jeudi, hesa haswili leo Tunisie. Ngaridjo pvira mbapvi, ndaina Houmed Msaidié, na l'ambassadeur Hamada Mmadi, l'ambassadeur de Paris, ngaridjo pvira mbapvi, mdjo ka pvanu harimwa makati yanu. Ngapvo kampanyi ifanyiwao. Harimwa makati yanu, ngapvo kampanyi. Non seulement ngapvo kampanyi ifanyiwao, sha surtout, ye président na Houmed Msaidié, ngwatsahao waonese l'Afrique, watsahe misaada, waonese ukaya yentsi ya Komori apvasa, ngarilindao les investisseurs, ngarilindao des hommes d'affaires, des entrepreneurs, wadje wasi harimwa entsi yahatru apvasa. Esa ngamdjo karenda ribloqueha he Covid-19. Izo ngamzidjuwa bo Wakomori. Ngono, iyo nde message ya raru, message ya nne. Message ya nne bo watukufu. Ngaridjo pvira harimwa ye kaya, nde kaya Maître Said Larifou. Intsi, inu nkado ya pvili ndjo karini mdjiye. E video ya juzi tsimvumbua pvanu. Uka Maître Said Larifou narenge ze responsabilités zahahe. Maître Said Larifou narenge ze responsabilités, narenge les actes yafanya concernant l'ancien président, le Raïs Ahmed Abdallah Sambi. Uka leo bo watukufu, ngamdjo dja nimwoneseni Esa Maître Saïd Ali Ghrifu yaka harumwa l'opposition. Non, non. Ngamtsozo swamaha. Esa yaka Azali, heli yaka dore masambi. Heli yaka uyenga sambi. Na mtsiduwaze wa Komori. Le fameux vidéo, esa Saïd Ali Ghrifu yaka hahaya, yakandza pashiye yende La Réunion. Saïd Ali Ghrifu yagabiliwa yapvo ne le djaishi lahe twaifa. Hahaya. Yagabiliwa, yasiswa pvontsi, yabihwa, yaranganyiwa, yarengwa sayo yaka utilwa harumwa gari, yapvehwa gendarmerie. Ngamdjo wona video za timu ndraru za Saïd Ali Ghrifu. Saïd Ali Ghrifu yakantsi ya da l'opposition. Saïd Ali Ghrifu yakantsi yambo kaya aringena ze preuves. Yende yazamba, ngena ze preuves. Ngena ze preuves. Ngena hata harenge mafoto. Harenge mafoto yende yazamba, hata ngamina mafoto na yarenga harumwa ze nyumba Sambi ya zula zilo Dubai. Ngamina mafoto yahayo. Yende yatsozamba, ze video tsa zinu, tsizamba ngandjo towa bwa Komori mwishiye. Ngandjo towa mwishiye, baba nusu wa Komori si dua za haraka. Inde problème yahatru. Si dua za haraka, haraka, haraka. Haraka. Na pvalela, ila 2008, ila 2007. Ila 2007, ila 2008. Ngwano, yinde mana pvami tsina mboka, ya pvanu mapolitisi amada wanu, wapvira hale rangu les années 90, undra 2000, 2000 pvanu, warume ntsi yahatru, waruma nayi, wasise ntsi yahatru ngamani, pvanu tsu kabida pvase wandru wanu wa écartewa, esa wandru wawo dua ze c'est fini, pvadje wandru wa nyumeni, warume ntsi yahatru. Wandru dja wanu wasise ntsi yahatru ngamani, e pvanu ngwadjo wapvasa djo wafanye, wadje warambiye, e pvanu ngwafikiri ka riduwaza yapvo waka pvanu wakaruma. Riduwaze makafa madziro wayatsimba harimwa ntsi yahatru. Halafu wahundre kilo wadja pvasa ari ngwandzo warume ntsi tsena. Yewe. Wakomori. Mkeradhi rido buhe matso, na mkeradhi rido rirentse shiyengo shinu, na mkeradhi rido kavre, rido ambe za kweli. Parce que harimwa ntsi ndradjina hunu Farantsa, ntsu amba da hunu Farantsa hunu rilio. Diaspora. Kedjadjuwa kiri mndru hama l'ancien, l'économiste Dominique Strauss-Kahn. Dominique Strauss-Kahn. Esa kaye ye président wahe Fonds monétaire. Yaparisiwa. Uka hakana hawara, hadokana hawara. Na problème za saya. Hata ndo atsozidjuwa. Hatso écartewa. Ha écartewa direct. Wandru wendji. Yapvo ndimana nambo ka ngaridjo ridiri dja harimwa ika Saïd Ali Ghrifu. Ridje tsena harimwa ika ya Sambi. Uka ngari insisteo. On insiste na tsena ngari insisteo. Uka l'ancien président mérite la prison. Mérite la prison. Na mwandze, nyi wandru wa idaula ya insulte, ya mabadjani, na mwandze mtsandze. Sambi ngu mérite la prison. Mi tsodo zamba kayiri pvalaliyo. Pvanu e président wahe daula ngumrendo zema. E président wahe daula tsodo zamba ukaya, c'est l'élégance. Inu élégance nifanyao Sambi. E président wahe daula ngwandzo Sambi. Pvanu ngumwandzo. Pvanu pvanu mwe hantsi pvala, inu élégance na pvamwandzao, na pvale président hamba. Pvanu ngumwandzo ba Komori. Ha? Pvanu ye ngumwandzo. Nona mdjondo ka Sambi esa djo djidjiwa, eka djidjiwa, esa djo djidjiwa, Sambi, amwandzo adjidjiwa. Kanaridi yapvehwa, eka ngufungwa, kanaridi yapvehwa, hula hahe, vwa djuyu, kanaridi yapvehwa, cette fois-ci ngudjo na prison ferme. Yede angariye salami. Walo prison. Ya ubese ngapvodjoka ya chambre spéciale yahahe prison bese ye. Hau yangariye e ma pédophile ne, ha? Ne ma terroriste walo prison ya wangariye. Hau ndizo na hamba hakena fuko spécial lahahe. Sha kapvatsi ni heli, Sambi yatsudjo na prison. He makafa madziro yatsimba harimwa ntsi yahatru. Ngaridjo dja harimwa ika yo ba Komori. Ze karina utsililiya, karina kubali. Ha? Dernier message batukufu. Ndo mnofu wahe message yinu. Ndo mnofu. Nde kudeta. Nde kudeta wananyasi wahe daula ya mabadjani wapanga ze ntsu zinu ngasina mfumo kamili. Une semaine. Ngasina une semaine ba Komori. Esa wapanga ko, esa wapanga, esa watwaliya, esa watsaha wandru, wadjende wafanye kudeta. Wadjwende wafanye coup d'État. Intsi kado handani wandzo warate coup d'État bwa Komori, intsi kado handani. Warate ile coup d'État heze mini. Wakatsonga ye chef wa heze mini Mbapale ya ulwaya, pvala wakandzo wamfanye coup d'État. Wakandzo wamfanye coup d'État. Waridi warate tsena nde coup d'État. Watsozamba wawo. Barufu, hatsozamba waye, waye, karikandza rafanye coup d'État, sha pvaka un traître, un traître. Yaritrahisse, hata unise zombo yapvo. Donc, wende warate, sa zidjulwa. Tsa wanu kazidja wasoma. Tsa wanu tsena rudi wapanga ze ntsu zinu ngasina mfumo, aradjo ndo afanye coup d'État. Ngaridjo dja ripvenuwe, ripvenuwe ndo ze ndrongo zinu bwa Komori mzidjuwe ka pvanu. Pvanu we mana ndjo pvanu nidje nizipvenuwe, nidje nimdjulizeni bwa Komori. Hunu hotso tsatsa za wananyasi, watsudjuwa ridjo ndo wafumwa wolwaya. Hunu hotso tsaha wananyasi watsudjuwa enda tsena wende wolwa wafu. Hama Mbapale yapvo yapvejwa yahafa, Mwenyezi Mungu namrehemu yamlaze pvanu pvema. Hama Mngu nawarehemu, Faiswali, Naseri, na Mutu, wolwaya. Okankadani, 2019, ila coup d'État wapanga tsena. Kwano. Yo nde makafa nandzo ni éviter. Iyo, izo ndrongo nandzo ni éviter. Pvanu pvo ka idaula ngwazidjuwao, parce que à 100%, idaula Komori sa ngwadjuwao we mahadisi yawo. Sha wadaza. Wadaza wakantsi waone izo wafanyao. Wadje wawauwe, eka tewe edaula ya mapvadjani, wadje wadjuwa ndo wambo kaya, pvanu ngapvo dictature Komori. Pvale la complot wafanya, ko izo nizo wadjo kantsi wambe apvaha. Izo nizo wadjo kantsi wambe. Eza Mbapale, watsuamba ila complot. Eza Faiswali na Naseri, ila complot. Apvasa tsa inu wendo wafanya coup d'État tsena, ngwadjo ndo wamba inu complot. Ine mana kaya, ngandzo nimtatazeni. Mtsudjo nda mulwa mfe maudu. Esa pvale famille ya Mbapale, emdrumshe wa Mbapale ni wana hahe. Emdrumshe wa Faiswali ni wana hahe. Ha? Emdrumshe wa Mutu Naseri ni wana hawo. Ndo ngwatabihawo. Wamtsudjo na kwa kwatsu tabiha. Halafu izo nizo nandzo ni éviter nyinyi apvasa. Le kafa dziro mwandzo mwandzise ntsi yahatru. Ze famille zahanyu ka ngwadjo tabiha. Izo nizo mimi négociateur nandzo ni éviter. Ukaye daula ya Komori uko na dja pvanu wazambe, wamwambiye no kaya ngaridjuwa, sabu ngaridjuwa we coup d'État mwandzo mdje mfanye hunu, ngaridjuwawo, ha? Ngaridjuwawo msadjadja, mwandzo randza, mwandzo mdje msise ye ntsi yinu, ngaridjuwawo. Izo ngarizidjuwawo, ye daula kwana djo wazambe pvanu, kwana hudja. Sha ngaridjo dja harimwa, iyo nde dernier message, ndo mno mfwahe message ni bwa Komori. Ntsuandza ndo letsa kuyu. Ntsokandza nite mna djimbo ini, nirande hommage mwanama, mwanashe wangu mtukufu, mwanashe wangu mtukufu, mwinyi hazi, mwinyi hazi alo mdjini hatru Mbeni, le djimbo ya tali inu, kaheni sa ndjo dja pvanu ngandjo tali djimbo linu, mwanama mtukufu mwinyi hazi. Ngono. Ntsuandza ndo letsa tsizamba. Message ya ndani tsizamba ngandjo dja ninike conseil e mwanama mtukufu Twirama. Mwanama mtukufu Twiramu. Ukabo Twiramu. Pvanu bo mwanama Twiramu. Pvanu ngawe un homme de terrain. Un homme public. T'es un homme public. Yapvo wandru wadjo kantsi pvanu wadjibu. Wodeye, waposhewo, wanike droit de réponse. Ndikati swahima kantsa ndo wadjibu. Kwano, wandru tsidja, wandru wa, andra tamu katsudja wandru walanda hupvi. Udjo ndo kantsi we wa rendre service. We watukuza. We wandru wandzo wadjulwa. Mwanama Twirama. Ha? Wala mndru ambilwa ari le fan de Sambi. Wala mndru amba djau, le fan de Sambi. Mtsudja tale para ndomi. Le fan de Sambi. Pvale mana udjibuo, ndapvo juzi watowa message ila, watake daula mapvadjani. Uke daula mapvadjani, eka ngamwandzo Sambi, eka ngamwandzo Abdallah Abdou Hassane, namdjuwe mse Komori. Bwana, ndapvo wandjiya e affaire inu ya Sambi. Esa wala ndo wandru wa Sambi, ila nde mana yaka hudjibu. Ehe, e mana tsuka hudjibu rangu halende. E mana tsuka hudjibu hambia ndro kaya urantsi ze message zahaho. Urantsi utsodo ndja ze couple za wandru. E mana tsuka hambia rangu halende. No rangu hale, zinde ze message zahaho. Ngasina plus un an, zinde ze message zahaho. Pourquoi usiku wa leo udjo djibu mndru djoyi? Wola Sambi, wola Sambiste, wola yadjo yo djibu. Ndapvo wandjiya ye affaire ya Sambi. Yapvo mwanama Twiramu, utsikiri udo ndja harumwa piège. Wano, kaya harimwa zi message zahaho. Parce que ula msasa, ula mnyanya, ula kahamba. Ukari ngodjo enda tari ufungwa, arone prison, bari ngodjo ze couple za wandru. Non, mwana Matsuram. Est-ce que, eka uremarqué ndro? Parce que pvala hamba ndro, ari ola, ari pvala edo analyse. C'est analysateur. Ola analysateur, ngo ari analyse makaulu. Eka wa analyse bo Thuram e makaulu yaho. Eka ngorongowo. Weko ndo vumbua e couple. Weko vumbua e mwanamshe, weko ndo wavumbua. Weko vumbua mdji walayo, weko ndo vumbua mdji. Weko ndo vumbua le bavu waliyo. Sha watsuhamba. Couple kadha, ngwao na problème kadha. Maudu ka ngapvo couple, mndru ya porte plainte. Ngudjoka porte plainte dje? Ko kudja vumbua mndru pvanu, kudja vumbua mndru. C'est quoi le problème? Eka mndru hadja porte plainte, engutsodjuwa ka, e affaire wakaya mbadi yahahe, eka yo affaire ya mwanamshe mndradjina, ya couple ndradjina. Non, non, sérieusement. Yapvo bo Thuram tsikiro djo tilo uhara na fidjo, na ri mndru ngo analyse ndrongo yo na batani, non. Pvanu uka ngovumbua couple, ngovumbua wandru, ngovumbua wandru walo na ze problème, yidjo ambisha ka kweli, iyo danger. C'est pas tes affaires. Sha kutsuvumbua mndru. Kutsuvumbua mndru. Yapvo bo Thuram nde mna nambo kaya, utsikiro ndo dja wakantsi pvanu latsi wakati wa hubure, wedjimbu wandru. Non, mon frère. Non, mon frère, ne perds pas ton temps. Wano, nasi ngari encouragé wo, udungiye ze message zahaho, udungiya. Dungiya. Dungiya. Wano, dungiya parce que zila ngazilekezawo, ngapvo couple, ngapvo wandru wendji waonao ze message zila. Yapvo zila ngazinikao msomo. Ngazinikao msomo, uka wandru wavumbuwao, idjo kiri wende watsahe solution, izo wahamba, uka kweli naritsahe solution, ba ngari onshona yi, ngasina problème, ha? Hawo wandru wahishiya, watsona problème, idjo kiri wadofanya attention la, attention, ze couple, wadofanya attention. Yapvo ngo rendre service. Hutsoona ka ngapvo wandru wendji udungao, hutsoona ka ngapvo wandru wendji woshukuru yapvo Thuram. Yapvo tsikiri wandru wotsidjata, wandru wata ntsudja wala ndahupvi, wadodjo ula tso wako, wakati wa hubure bo Thuram. Non, mon frère, non, ne rentre pas dans ce jeu-là. Kwani, tsizamba, t'es un homme de terrain. T'es un homme public. Eka tamba t'es un homme de terrain, ngatsungo huona Marseille. Hata ngo mwandzani wa Marseille, ngotsorongoa Marseille. Wadjoliza mathalani wana Komori uka. Attention, sabu ho métro ngapvo ma contrôleur tsa wanu wa Komori, namfanye attention, nyi mtsona ze ticket. Yapvo t'es un homme de terrain. Tsikiri udjo ndo tula piège ni wandru tso wadjuwa. Mimi négociateur ngapvo wandru wendji wandiyao. Ngapvo wendji wata wanera wa message. Harimwa message ro watsungo nipvanu ihantsi. Wendji wandru wahe daula mapvadjani, watsungo nipvanu ihantsi wanera message. Sha mi tsi ndo kantsi ne wadjibu. Hata harimwa message mi kadjibu, mi tso dasa. Parce que j'ai pas le temps. Kwano, ntsina wakati hata ndo djibu wandru. Mwanama Thuram, haunidje pvanu nele mwanama pvanu yakantsi andeye, négociateur pvanu we daba. We t'es un fou, t'es un malade. Halafu ntso mrenga pvanu ikantsi nimde nimpvone hantsi, non. Non, mon frère, parce que t'as pas le même niveau. Parce que t'es un homme public. Yapvo wandru wodungao ngwadjo shanga hayi. Ipvanu Thuram ngutso djibu, ipvanu Thuram ngufanyo. Ipvanu ngutso djibu mndru tsidja hata mndru yalanda hupvi. Ipvanu ngutso djibu ndrongo za mafitsi. Na pvanu ngarimlindao, yarambiye mba ndrongo ya maana, ngarimlindao. Mwanama Thuram, non, faut pas entrer dans ce jeu-là. Donc, apvo mi conseil ntsu nunike. Tawa batani, utsido kantsi wadjibu wandru, tawa. Ngono, tawa, utsidjibu mndru. Tsizamba mimi kado djibu wandru pvanu, bo Thuram. Mi gabili ma politiciens wanu. Mi gabili ma politiciens wanu. Hauni gabili baadhwi ma activistes wahe daula mapvadjani, wao mi wagabili. Sha tsi ndo wandru wanu pvanu. Non, mon frère, tsila tsi wakati wa bure. Ha? Ntsuhandza tsizamba, ntsuhandza ndole tsaku, yunga nindjo harimwa deuxième message. Ye deuxième message bo watukufu. Mono ndro kaya, tsizamba ngandjo djiya harimwa ye cas ya Jean Mangali. Jean Mangali tsizamba, o usiku wa djana Marseille, pvandjiya wandru wararu ohahe, wandjiya iho, wamparisa yapvo, devant sa famille, sha watsorenga Jean Mangali, wakantsi wambiha, wamranganya, wamremeshe hitswa, hata Jean Mangali tsizamba hapvuha pvanu, harimwa sha hitswa hapvuha, harimwa pvanu hapvuha mbapvi pvanu, ha? Hamenye ha ye mashuwari, hata katsushindo rongowa. Ngandjo mwenesa ne deuxième vidéo, hata Jean Mangali katsushindo rongowa. Katsushindo rongowa. Na mwangalie bo watukufu. Wodja mwangalie. Iyo nde sa hata yadjolwa ya djana pvo masihu. Na mwishe mwana watsu ngolila yapvo. He yapvo yawona, o wandru wandjia wakata, wakafanya ze hila yapvo wodja mwangalie. Na mwangalie, na mwangalie mashwa, na mwangalie son nez, regardez son nez bo wa Komori. Wana wa Vuvuni ya Bandao ikao wazalwa hunu Marseille. Ye mdzima uparwa Djamfari, ye mdzima yoparwa El Arif. Mdzadze wahe yoparwa Ishata wa Saidi, mdjini Vuvuni. Wadja ho dahoni hatru, waniranganya ngatsasu ngasina. Yo nde hadisi nakandza nimwambieni yauka, c'est grave. Sha ngamdjo ndo mpinzani mana hane, tsido tsiha ze ndrongoo zinu, sha leo tsifu. Donc, leo nahafa ngebidi nambe ze ndrongoo. Voilà. Watukufu, inde video ya ndani yafanya. Tsizamba hata yadjoremwa djana, ya ulwaya, hata djolo usiku wa djana, hafanya mna message ikatsafanya même pas, ifanya 1 minute 19 précisément. Hatemwanya apvo kaya, mwishiya ndo zamba ka, c'est pas la première fois nitsaho nulwaya, sha leo zidja shefuba. Leo apvo nolwa nahafa, il faut nizambe. Il faut nizambe. Bwana, il faut nizambe. Nganitro video ya pvili tsena yahahe yafanya leo, rapidement, ngandje nidjana mwe message inu. Nganitro rapidement mwishe tsena. Wainda ye harida fanya message ya saya. Tswayi tsena. Na mwangalie le pansement yakaziwa, yapvo ndapvo sa yenda lapitali. Na mwangalie bo watukufu. Na mwangalie heli ya, hata tsu hata katsu shino rongowa. L'artiste Jean Mangali. Zintsi haki. Ngana avancer mbapvi, juste de, parce que ifanya à peu près. Antso andza mwishe mbapvi ntiti, mbapvi ntiti basi. Hasibabu hindri, ntsoka hufa, ntsoka hulwa ya nife pour rien, pour rien. Ok. Wadzadze hatru wa Ngazidja, ikao wana hawo wadjuwa wadjeni, kwasubuti urongowa. Welewa? Sha sisi, undjia, wandza wari Watukufu, nganikazo video yinu, en tout cas, ngiyo harumwa ze réseaux sociaux. Pvanu apvarongowa pvanu ngudjelezo, pvanu ngudjelezo ye problème yinu, ndaye ne mwanamshe yakautsonga, yakatsongeza le bali linu. Ngudjelezo ka, e mwanamshe woyi, e mwanamshe woyi hamdjuwa rangu 2007. 2007 hamdjuwa. Mwanamshe woyi, oyi Mvuvuni ya Bambao. Raidja mdjuwa, raidja mdjuwa, pvaka mwanamshe mradjina yakamtsahe mwanamshe, nde mwanamshe amba ngumwandzo, ese mwanamshe amba ngumwandzo. Halafu haka mwanamshe mradjina yakamprésenteye, hakamprésenteye, hakamprésenteye. Wenda hata wadjulana, rangu 2007. Mwanamshe hadja pvasha hadja hunu Farantsa. Toujours watsoka ndo djamaya. Jean Mangali hata nti hadja hunu Farantsa, hadja haparisiwa, hadja haparisiwa, he visa ikedjaka ndjema, harudi haredjeziwa Komori. Hakarudi hafanya msafara wa pvili yadje hunu Farantsa 2008, 2008 au 2009 précisément, yadja hunu Farantsa Jean Mangali. Yapvo yadja hunu e mwanamshe toujours, e mwanamshe we Mvuvuni toujours, hatsoka sude ye naye, hatsoka ndo mwandza, hapvo Jean Mangali hadja, harudi hampara, waka en contact toujours. Ula he famille yahe mwanamshe woyi, wambe mwanamshe yarentsi, yatsidoka ye naye, wapara no menacer Jean Mangali ka rantsi, laisse notre sœur, laisse, rantsi mwanamshe watru woyi umrentsi. Sha toujours kwadjakiri watso garde djama, he yapvo wandzanao. He yapvo wandzanao. Ngono, ye mwanamshe bwa Komori. Ye mana wanu, wanaume wanu wakenda djana wawe Jean Mangali, ndapvo ke mwanamshe, henda taka ngulolwa, yafanye mashuhuli, yafanye ada. Sha pvo yalolwa, yafanye ada, Hulahe mwanamshe, weshakaya, toujours mwanamshe, ngena toujours contact na Djamangali. Mdzadze yaza we mwanamshe. Hapara owanaume wahe mwanamshe walo Marseille, wende watse Djamangali wamranganye, wamtsabase, wamrende tsi hindru. Ndizo, yapvo mdzadze hapara owana Marseille, owana wadjuwa wende pvo masihe, wende watsa Djamangali, wamdzahula Djamangali, mwone video, wamranganya yapvo, wambiha ndrondrondro, mwone she hitswa, heli yabihwa ndrondrondro. Ngwano, yabihwa ndrondrondro. Djamangali tsuwo. Mwono omdjini hawo Ndzauze, Ndzauze Mitsamihuli, warongowa djana. Notabilité warongowa usiku wa djana. Ukaya, kwana udjuwa wafanye hila, kwana udjuwa wawane, kwana udjuwa wende wawane, ndano mdji wa Vuvuni, sha ngwadjuha wakentsi wasome hitima. Ukaya, eka mtsoka na owana wanu, eka watsoka na wawe Djamangali, bahi ye hitima yinu, bahi ye hitima yinu yendeleye. Eka watsoka na wamuwe bure bure, sha si karina henda rafanye hila. Na si ngaritsaho heni mwana yalawa harumwa mdji mtukufu wa Ndzauze, mdru atsifanya hila. Mdru atsifanya hila. Ngwano, mdru atsifanya hila basi karitsuhandza rifanye, karitsuhandza. Ngwano. Djamangali tsa wawo, ngwadjuka na wa porte plainte. Heshe tunda shinu. Sha, bizo, mimi zena nzondre, mimi sérieusement zinta, he sikiti, za sikiti, zikiti hawo, zitabisha hawo sérieusement watukufu. Uka, pvake, pvabuhe wandru, des Comoriens hama ndasi, wende dahoni, wandje dahoni, waparise mdru wa watsomuwa. Yo crime nkuyu. Subhanallah, bo Wakomori. Ntsowona mdru niko hangu mdru adjira mwa mlango. Yambe ngutsaho mba hindru, au ngutsaho mdru, au nimbule yandjiye, yandjiye yatsonibiha yapvo, yanibihe ndrondrondro devant mes enfants. Mais ça, c'est grave. Yo, ça, c'est de la criminalité. Yapvo plainte inu Djamangali tsa djo, yadjo, vraiment yadjo katsaha des vrais avocats, des grands avocats. Wadunge affaire inu, wandru wadjo lala prison. Coûte que coûte, wadjo lala prison. Na tsena wadjo lala prison. Zintsi haki, zintsi haki hata, hata. Na sisi tsi zamba ngari condamné oshe shitrendwa shinu. Ukata harumwa mdji mtukufu wa Vuvuni, owendji wahawo, kwadjakubali ze ndrongoo zinu. Kwadjakubali. Esa zinu bo Wakomori namkeradhi ba, c'est dur, hein, c'est dur, hein. Ça fait mal, ndrongoo dja zinu. Mdru yandje dahoni wandru, hein, ukata si Wakomori ngaridjula nawo, quand même. Usondjo hangu djoni uwe, non. Mdru uniparise ndziani. Uniparise ndziani. Hawende pvo hazini hangu, uniparise. Sha undjo hangu, devant mes enfants, devant ma femme. Non. Tsi haki, quel que soit le problème. Hapvo ka yangu ndo renge mwanamshe, hapvo ka yangu ndo kaye naye, hapvo ka sha kamtsina ruhusa mdjiye dahoni ha wandru, mdjiye hula Djamangali mumbihe. Vous n'avez pas le droit. On est dans un pays de droit. Et vous n'avez pas le droit, wananyasi. Wananyasi wa Vuvuni, mwakamdjiya mbihe Djamangali. Tsi zamba ngari condamné oshe shitrendwa shinu. Quel que soit. Ipvane mwanamshe apvo wandza nawo rangu 2007. Ils s'aiment entre eux. Ils s'aiment. Mais c'est ça le problème, sisi Wakomori. Inde mana ze couple zindji zinu Komori, ziko ndo menyeha. Ipvane mwanamshe apvo amba ngwandzo mwanamme woyi. C'est quoi le problème? Namrentsi, namumrentsi yamlole. Urantsi wake pvadzima. Ipvana pvo ngwandzo nawo. Pvana pvo wandzo nawo. Ha? E mwanamshe tsuwa pvo kaya, tsuwa tangu lolwa. E mwanamshe tsuwa tazama pvo ka tsilolwa ni tsifanye yada. Sha kudjo rantsi mdrume uwo. Kwa pvana te mwanamshe wa teka tswandze mdrume, bo Wakomori. Sha tsuwo ngulolwa ha force, e tsuwa pva, ha tsu zaba, tsuwa pvasa katsumwandza, katswandze mwanamme, katsumwandza. Sha kapvo yo problème, yo problème tsena. Mkeradhi wadzadze hatru. Na mkeradhi ze famille zahatru, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Eka mwana hamba katswandze mdru woyi na mtsize ngarigiri, s'il vous plaît. Ba inde mana ko wana hatru wapoteya, ngwatsu wenda zawo. Wana hatru ngwatsu ngo tawa. Kwano, na mkeradhi. Ngarizono zindji hunu Farantsa wana wendji heli inu, watsungo proposwa wandru, watsungo nikwa wandru, watsungo uharaya, wadjuwa wenda zawo, wemana neze famille. Wetsaha wende watsaha mndru mdadjina iho, watsahe gadagada, watsahe mzungu, watawa. Wanashe wendji walo hundru tsungo waona. Bo wadzadze hatru namkeradhi, ba pvanu zinu ngo zinu, zikabidi zikaze kifu dingohi. Isa zinu zika hali, sha si ndapvasa, wana wazalwa pvanu, hau wana titi wala Komori wadja walesha pvanu. Wawabuhe matso. Wao ngwandzao watsunguwe wao wawo. Sha kwatsulinda wado proposewa wandru. Pvanu yo kiri mndru aproposewa, mria, wandru wafanye connaissance, wandru wadjulane, yo kiri. Sha izo apvazifu apvasa. Namkeradhi, wadzadze hatru, na baba hatru, namkeradhi, s'il vous plaît. Ha? Donc, zinu ngo zinu, tsizamba, ngarikondoneo she trendwa, Jean Mangali, l'artiste Jean Mangali yafanya sho shikwadzana. Ngarikondoneo. Bon, ngarikondoneo. Nasi, on soutient Jean Mangali. Ngari soutient ona. On soutient l'artiste Jean Mangali. Uka ngasi ndaye. Bon, et j'appelle à tous les artistes comoriens. À tous les artistes comoriens. À tous les Comoriens. Parce que Jean Mangali, oyi, il est connu. Il est connu partout. Tsi nda hunu Farantsa bahi. Même en Afrique, il est connu. Jean Mangali, même en Afrique, il est connu. Donc j'appelle à tous les Comoriens, à tous les artistes comoriens. Mkondane she trendwa shinu, parce que c'est grave. Ça, c'est grave. Ngarinjao harumwa message ya raru watukufu. Ba tsizamba ntsuandza ndole tsaha kuyo. Message ya raru. Ngarinjao harumwa président wahe daula. Ngarinjao apva, ngarinjao politique. Ngarinjao politique. Ngarinjao rangu harumwa président wahe daula watukufu. Mwono ndo ke président wahe daula tsuwo hesa haswili usiku wa leo jeudi, hesa haswili harumwa ntsi ya Tunisie. Hata yadjo haswili harumwa aéroport ya Tunisie, hadja harengwa ne ministre de l'Intérieur, ne ministre des Affaires étrangères, wadja wamrenge yapvo ndaye na Madame Première, Madame Ambari, wamrenge ndro hesho shahahe, wamrenge yapvo. Tsizambo kaya makati yanu, zo ndizo namba usiku wa djana harumwa publication sa, tsifanya publication usiku wa djana tsizamba ndro kaya, l'ancien député Umuri, l'ancien député Umuri, ngudjoka unikiwa président, directeur wahe, ngudjoka unikiwa secrétaire général wahe assemblée. Tsifanya publication yo à 14 heures. Bahi ngapvo wandru wanipara, négociateur wena ndrabo. Négociateur pvanu kuna information za ndrabo. Leo pvo tasi, hau ngamdjomba précisément à midi. Ze médias pia watriyo kaya, l'ancien député Umuri, nge secrétaire général wa Assemblée nationale. À partir de midi, ze médias pia, Comores Info, Habari za Comores, Comores Actualité, wandru pia saye wandru soni para, bo négociateur. Pvala kudjamba ndrabo, bo négociateur. E pvala zila uzidjuwadje? Non, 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 mi tsi ndo mwambiani. Mi tsi ndo mwambiani bo wa Komori. Uka eka tsidja pvanu ntsudjuwa nambe ndrabo. Eka tsifanya publication, yapvo yo tsi publication ya ndrabo. Eza mi tsi mwambiani, ezipvira Beit Salam, kapvatsi ndrongo zipvira Beit Salam ntsozidjuwa. Kapvatsi ndrongo zahe président afanyao, hau yo hadjoka henda ntsozidjuwa, mimi négociateur. Kapvatsi. Esa nakali dami, esa nakali mwa l'opposition, harimwa idaula ya ndrabo. Emi tsi nde mndru nado ambe eza kado pvira Beit Salam. Tsi nami. Mi tsi nakado hamba en avance, ezo karendeha, dami. Mwono na tana djo wala wapvasa, kamtsudo sha ndrongo, kamtsudo wisha wa mba ndrongo hata, sha ngo pvanu hama lapvizo, wadondjila na zungoni, wekantsi wepanga na ndrabo wehamba. Zo nde za kweli. Donc, ila preuve ya unesa, ila preuve ya député Umuri, ila preuve na kanzani mwetsinu kaya, ndjamba ndrabo hata. Ukati djamba nutsu amba ndrabo hata. Hata. No député Umuri tsizamba ndro kaya, pvala tsodziha, hatsodziha ye daula ya mapvadjani, parce que ola mndru hanyu, ola mndru wa l'opposition, hakaya l'opposition. Mtsidji wazika député Umuri, esa mwandisa ze manif, ye nde mndru yakado pange manif yala, rangu 2019, ye nde mndru yadoka en première ligne, député Umuri. L'ancien député Umuri yende adokaya en première ligne, harimwa ze manif ya handani, handani, handani. Sha hende hata helewa, hama dami négociateur. Hende hata helewa. Hende hata helewa, hamlawani. Heya pvo yaono kaya, Azali kana roha pvala. Ye président wahe daula kana roha. Ye président we dahula, kapvatsi pvo pvira ndapvala ye président adungo hamba, kapvatsi pvo pvira. Ndapvo yaono kaya Mfarantsa, la France est derrière ye président wahe daula. Ndapvo yaono kaya l'Union africaine est derrière président wahe daula. Ila nde mana le député Umuri ya mlawani rangu hale. Esa ola mdru yasoma, ola mdru ola na nkili, ola mdru yasoma, yenda yaka Russie, ndayena Bolero, ila nde promotion ya Bolero, hakasoma Russie. Yeye hasoma ndrongo za technologie, pvahe Bolero hasoma ndrongo za diplomatie, watsoka pvadzima Russie. Ola mdru yasoma. Yapvo kadjo dja pvanu, ye daula mapvadjani mdjo dja mumrohora. Non. Non, député Umuri, non, non, ola mdru, ola ngena nkili. Yapvo tsikandza ntre parenthèse mbapvi ya information iyo neto usiku wa djana. Watukufu. Nganredjeyi harimwa président wahe daula ndizo nahamba. Tsuwe sa haswili harimwa ye ntsi ya Tunisie. Haka henda harimwa ye conférence de Tokyo, conférence de Tokyo sur le développement de l'Afrique. Uka cette année, ye conférence inu ngefanyiwawo Tunisie. Uka mdje conférence iyo watukufu, c'est pour le développement, ika zo ya, c'est pour le développement de l'Afrique. Uka sha l'objectif, non seulement Azali, président wahe daula, ngondo yi, hakenda yuhende yadjuwe, yadunge conférence inu, yeshiye ezo kambilwa yapvo, yadjuwe ze propositions, ze projets, djo kandza zifanyiwa, non seulement hakenda iho, sha surtout namdjuwe kaya, pvanu président wahe daula makati yanu, ne ministre de l'agriculture Houmed Msaidié, na l'ambassadeur Hamada Mmadi, mumono pvanu hata ngamdjo monesani mbapvi pvanu rapidement, rapidement watukufu, rapidement, très rapidement, ba tsoyi pvanu. Tsoyi hende harimwa ye ntsi ya Congo, Congo Kinshasa, hende ha recevoir ne président wa Congolais, Monsieur Félix Tshisekedi, Félix Tshisekedi. Ngari mweseni mbapvi ntiti, mbapvi ntiti, mbapvi ntiti. Président de la RDC, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, est très apprécié à travers le monde, reçu en début de soirée hier lundi à la Cité de l'Union africaine, l'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de l'Union des Comores en France, envoyé spécial du président comorien, était porteur d'un message de félicitations à l'endroit du président de la République pour ses nouvelles fonctions à la tête de la SADC. Reportage. Depuis ses nouvelles responsabilités à la tête de la CEEAC et de la SADC, les messages de félicitations ne cessent de tomber. C'est le cas du président Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, par le biais de son envoyé spécial, Hamada Hamadi, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de l'Union des Comores en France, tout en rappelant la proximité et les excellentes relations d'amitié et de fraternité que partagent les deux pays. Moi, je suis envoyé par le président des Comores, le président Azali Assoumani, qui est son frère et ami. Alors, vous avez un grand pays, un président de la République qui est respecté, est écouté, sa voix est une voix qui compte, hein, dans la communauté internationale et en Afrique aussi. Donc, il est normal qu'on vienne le voir de temps en temps, pour le féliciter d'abord sur les nouvelles fonctions. Il a été président de l'Union africaine, président de la CEEAC, et puis aujourd'hui président de la SADC, ça vaut quelque chose, ça. Au cours de l'entretien d'une demi-heure, les deux personnalités ont échangé également sur des sujets bilatéraux et multilatéraux, ainsi que sur les grands dossiers de la politique internationale. L'envoyé spécial du président comorien a profité de l'occasion pour renouveler la solidarité de son pays dans la situation actuelle à l'est de la République démocratique du Congo. Le président Tshisekedi, qui, quand il était président de l'Union africaine, a essayé de s'intéresser à tous les sujets, à tous les problèmes, à tous les conflits, essayer d'avoir la paix. On ne peut pas ne pas être à ses côtés quand il s'agit de problèmes qui sont intra-RDC. Évidemment, la position des Comores ne souffre d'aucune ambiguïté quand il s'agit d'être auprès de Voilà. Ngarikazo yapvo ba irenge bese 4 minutes. Ngarikazo yapvo sha ntsu kandza niwonese ni mbapvi watukufu kaya. Pvanu makati yanu. Na izo ndizo hudja ngamdjo ridi mzishiye makati rendao, kapvana négociateur kadjamba ndrabo. Ndjamba négociateur mina, ngamdjo, tsizamba, ngamdjo isha makati iho rendao. Kapvana makati yanu, président wahe daula. Mwisha, hata mwisha mbapvi pvanu, l'ambassadeur Hamada Mmadi nana ye journaliste wo yakarongoa pvanu, hazamba ndo ukaya, non seulement hadja pvanu, hadja hunu harimwa intsi inu ya Congo pour des relations bilatéraux, hein, mais surtout aussi, yadjadjuwe, surtout, yende le kalima, surtout la, watsuli pvanu wandru, watsuli pvanu wandru pvanu, surtout au niveau international. Au niveau international, watsahe solution. Pvake harimwa amani. Pourquoi yakamba le kauli watukufu? Parce que namdjuwe ukaya, tsi zamba, e président wahe daula makati yanu, Houmed Msaidié pvahe, mwana ndru Houmed Msaidié, uka haka Tanzanie, haka Rwanda, haone président rwandais, Paul Kagame, ha? Hende mwana ndru tsena hende harimwa yentsi ya Madagascar tsena. Tsi zamba udaba mwana tse, e video inu ka inu campagne. Pourquoi nakamba inu campagne? Pourquoi bo Wakomori? Uka pvanu yentsi yahatru, harimwa l'Union africaine, tsi hale pvanu ngarudjo ka vote. Yapvo harimwa ntsi yahatru ngarifanyo le tout pour tout, rifanya hata ridjari nikwa, ridjari rini, ritsahe non seulement, ritsahe poste harimwa l'Union africaine inu, hama ngasina presque un an pvanu, président wahe daula, handrani kwa vice-président wa l'Union africaine, mtsidwazi, handrani kiwayo. Na pvala rindrani kwa she wa harimwa dunia, harimwa l'Union africaine. Paul Kagame, mwana ma ringardia gaya, Paul Kagame, ha? Rindri harinikiwa. Halafu ze élections djo kafanywa tsi hale pvanu, non seulement, ndjambo kapvo ngarandzo rike ye président nge place ya Macky Sall, président de l'Union africaine, sha ngarandzo rinikwa, ngarandzo titre. Ngarandzo au moins un titre harimwa l'Union africaine, harimwa l'Union, l'organisation internationale. Surtout harimwa l'Union africaine. Bwana, ngaritsaho titre reconnaissance harimwa ye dunia kamili que rido vumbulwa. Inde mana pvaliyo e campagne inu. Non seulement pour le développement ya ntsi yahatru, mais sur développement, pvake des investisseurs, pvake des entrepreneurs, wasa harimwa ntsi yahatru, non seulement ndizo, sha surtout tsena, rinikiwa titre au niveau international. Hama e président wahe daula, yambwa handranikiwa vice-président. Izo ndizo ritsahawo, inde mana ka Houmed Msaidié, ngupviro yendji harimwa emidji bo Wakomori. Harimwa zentsi, nantsozeswa ma harimwa zentsi. Inde mana e président wahe daula tso yende Tanzanie, esa kadjadjo shinda, e président kadjadjo shinda, yadwenda harimwa zentsi zo pia, yende Madagascar, yende Tanzanie, yende Rwanda, yende Kenya. Non, yapvo ngudjo ruma, ngudjo do ruma l'homme droit wahahe, nde l'homme droit wahahe. Nde l'homme colonne vertébrale yahe ntsi yahatru, Houmed Msaidié. L'homme fort, Houmed Msaidié. Tsoyi l'ambassadeur Hamada Madi, tsoyi hende Congo Kinshasa, usiku wa juzi. Hende pvaha, inu mission pvaha yatsonikiwayo. Non seulement, ngondo ya féliciter ye président Félix Tshisekedi, ya mféliciter apvo yaniko président wahe SADC, yaniko président. Non seulement ya mféliciter, sha surtout, ya nde harumwa ye élections djo kafanyiwa tsena, watukufu. Pvanu. Donc, apvo ntsukandza nipvire mbapvi harumwa ye président wahe daula. Président wahe daula, Mwenyezi Mungu yamwaswilishe, o mahala djundrao harumwa ye ntsi ya Tunisie. Ndaye ne mdrumshe wahahe, Mwenyezi Mungu yawaswilishe, insha Allah. Heze baraka za Mwenyezi Mungu. Ngaripvira harumwa ye quatre message. Tsi zamba ndo kaka ndjopvira harumwa ye affaire ya Sambi. Nde harumwa ye affaire ya Sambi. Nganitiyo, nganitendo nto video tsa inu. Nganitendo nto video tsa inu ifanya 8 minutes. Sha ndjofanya mfanye bese, itsofanya surtout 3, ifanya surtout 3 minutes. Ifanya 8 minutes, sha 3 minutes nde makaulu ya nandzao nyinyi mwishe watukufu. Rapidement, rapidement. Rapidement. Nganandzo mwishiye. Ketsukiriya hadja, 2 secondes watukufu, 2 secondes. 2 secondes. 2 secondes. Voilà, très bien, tsa inu. Nganitso mbapvi ntiti. Mbapvi ntiti mwishiye, woyi Mngu namrehemu, Abubakar Shamas. Nguvumbuwa yo kaya Sambi. Oyi Mngu namrehemu Abubakar Shamas. Mwishiliyeno, mtsihafiliyane ze ngoma ne zitabu hari yapvo ba turumvunzo izo nshenga. Nakauzitiya, ili mdjuwe mbesa uhe, Ndzuwani hamwambiani ukaya, nisumwambiani amba ntrongo zoka fete. Wo Sambi ndi yakahamba. Halafu namwambiani ukaya, haranda hazinyisamba, zizalwa ngulo matete, ezidjili, ezeyende. Bali mbuzi lonka mbamba, hata kasitso wahiza pveya, kwawashirwani wo wana, yo wana nda wade ma opposition. Wamba pvisa hutimizi bo mze Sambi, nge wanike ntsuda. Wahombe wateze pvao, warenge wafanye tete. Ngamdjuwe hazi ya mwana mtiti eka hale yembe, harenge ntsuda hafanya tete. Kutsuka pvala doli bisa, yelize kurr, kurr, hata yalemewe nde yalale. Haya, ridja harumwa paragrafu ya pvili. Maendeleo tsi mambo. Faswaha ya hadharani. Nyumba ziundwa ha undro, wanantsi walale ndani. Eka mdjambo kanga mdjo hashwa nyumba, ze nyumba za nkatsa ngazidjoka utolwa, mwarumilwa tekniki hata mumvoti. Idhan, maendeleo tsi mambo, faswaha ya hadharani. Nyumba ziundwa ha undro, wanantsi walale ndani. Ndziya zizidi udjisa, hama ngawe Landani, eyatsayiha na ndziya, nguparwa ho masiwani, yanikiwa uraiya, pesa zende maboshoni. Ngamdjuwe zari, munda deshe kambwa. Ye paragrafu ya raru. Tsirendwa dja mshana, ngamdjuwe hazi ya mndru yenda mshanani. Tsirendwa dja mshana, yashinda mutso inyeya. Izubu wendza muruwa, na undruma watwaniya. Kabusi wasingamanya, eni mndru tsina zorenda motso munda djivuru zo bo pareni, ari ngwandzo avotiwa. Epvanu bo mbeko bo, ngwandzo votiwa, wetsile waka wavotwa djana kwezi bo nkungumanga. Ha? Kabusi wasingamanya, songa ndo udjihupviya, kana nkamo marengweni, yesi wa ilembeleya, kansuri zo ulala ha kampanyi. Ila batsa lisi usiwo, lila nana lende Mbeni li, pvaye nguye koni lilawa. Olewa, kana nkamo marengweni, yesi wa ilembeleya, ha? Watawale wanyanganye, kweli wanu wesa haya. Yo nde shindri kaunga mumpangiyoni wa Komori, nimnikeniyo, ulawana oharumwa le djidji la uyi la Paris, oharumwa entsi ya Farantsa mdjuwa ukaya, ndapvo ndo pvahanu le djungu la uyi, la hangamiza emasiwa, lipishiwawo. Nguna rehemu fundi watru Abubakar Shamasi. Uka Abubakar Shamasi watukufu zamba pvanu. Ngetsungo raisonner, ngetsungo résumer, pia harimwa situation yahatru sa Sambi ya kabala. Mwishiya bo Komori. Uka hata mwishiya à la fin, harimwa message inu ukaya, owalo Paris wafanyo, wamba o mnyanya, wo ndo watsongamize masiwa yanu. Wapvira wamba ze ndrabo. Ze nyumba, Sambi yambo kangudjo, ze nyumba za nkatsa pia Sambi yamba ngudjo zipvuwa, wandru wawahe, kadjafanya mba ndrongo. Sha nde ze ndevu zahahe, za pvala ndevu bahi, wandru wado mshila bari ngena ndevu, rena faswaha, basi, basi. She za kweli Sambi kadjafanya mba ndrongo harimwa entsi yahatru. Mi tsodo hamba, na pvake mndru pvanu yaheye, yambe izo Sambi yafanya. Nambe mba, natsoamba mba projet ndzima, Sambi yafanya harimwa entsi yahatru. Kapvatsi. No ngarionao Azali izo yafanya, nizo yafanyawo. Azali tsi nda dja université. Université ona Komori wende wesoma harimwa zi université. Azali tsi nda dja neze telefoni. Azali tsi nda dja neze telefoni zinu bo Komori. Azali tsi ndo fanya ze route Ndzuwani. Bali ze projet za Azali ngizo zindji. Azali tsi ndo lekezo, malgré Ikililu na Sambi warantsi l'hôpital El Maarouf yatsoka ya hafa, ya hafa. E makati yanu. Azali tsi ndo lekezo l'hôpital El Maarouf bo Komori. Bali ze projet za he président ngizo zindji. Bali ngizo zindji. Na pvake mdzima yambe projet Sambi yakado hamba redja votewa, ukaya, ngamdjo wona ndrongo matsuparo zirenda, na mwishe zado hamba, ngamdjo wona ndrongo matsuparo ziona. Ibada Sambi ze ndrongo ratsuparo ziona, nde makafa madziro yayafanya, ya dhuluma entsi yahatru, esi entente économique, nde na Bashari, wahuza uhuru wahatru, wahuza drapeau inu. Zila ndizo ndo mbo ka ngamdjo wona ndrongo matsuparo ziona, nde ze ndrabo ndrabo. Ze nyumba yakamba ngudjo kazifanya, ze nyumba za nkatsa pia kandjo, harimwa entsi yahatru kamna doka nyumba ya nkatsa. Ngandredjeyi, namwambe izo Sambi yafanya. Namwambe. Ba karina kubali ngarizambao. Sambi yejujiwa ngarizambao. Sambi yejujiwa, ngu condamnéwa, ngwendo prison, yaga, yende yakaye, nde ne materroriste walo iho, ne macriminel, ne mavioleur, ha, ne watsovu adabu, ne malaba, ngundo yakaye nawo. Hata ye, hata kanenda ni kwa chambre spéciale, ngutsonda yakaye nde ne mavioleur, yakaye nawo. Parce que ngu mérité. Ze kufuru Sambi yafanya mwe ntsi yatru ba Komori, ba risidwa zaraka. Ba di kweli risidwa zaraka. Ba Komori risidwa zaraka kweli, c'est grave. C'est grave ka Sambi, 2008, 2009, ele ratabi harimwa ntsi yatru. Ko, non, non. Sidwa zaraka, bwa Komo. Pvanu sidwa zaraka. Ba di Maître Said Larifou udwa zaraka. Uka bo Maître Said Larifou. Bo Said Larifou. Namwishiye, namwishiye, namwishiye ramu. Msamahani, msamahani. Oyi Said Larifou. Sha intsi nde video nakandza mwishiye. Ngandzo dini djarimwe video yinu, sha intsi nde nakandza mwishiye. Inu nandzo mwishiye ba tukufu, nda yinu, surtout nda yinu. Nda yinu Said Larifou, yakandza pashiye nde La Réunion, yaparisiwa hahaya, yaparisiwa yapvo, yatsubuliwa yapashiya, yatabasiwa, yolwaya, inde nakandza, inde nandzo mwishiye rangu. À l'issue de cette discussion très animée entre Saïd Larifou et les policiers au moment où l'avocat va prendre l'avion pour Mohéli. C'était dimanche dernier, 6 juin, à l'aéroport de la Grande Comore. Les quelques voyageurs présents, très choqués, assistent alors impuissants à une scène incroyable. On le voit. Namwone ba tukufu, namwone la ya zingora apvo, namwone, namwone ba Komori. Wo Said Larifou. Wo Said Larifou ba Komori. Namwone, namwone, la, regardez. Namwone ba Komori. Namwone ba Komori. Wo Said Larifou alazwa yapvo. Après cette agression, l'homme restera pendant plus de 6 heures dans un état proche du coma. Il sera finalement découvert par hasard et hospitalisé à l'hôpital El Maarouf dans un état grave. Yezinu, yezinu ba Komori si hamba. Non, non, sérieusement. Inde mana maka, badi si dua zaraka. Badi wa, si wa Komori kweli, pvanu kweli si dua za. E pvanu Said Larifou ngudjo karambia. Ba inde mana kamitsona ba ka Said Larifou karadhi, ugarde hazi yaho en tant qu'avocat. Yezinu ngudjo karambia. Uka inde sa ka acharné contre Sambi. Heli yaka urema Sambi. Inde yezi ya Sambi. In 2008. Hapariswa haya kandza pashende, yende La Réunion hapariswa pvanu hazingaro habihwa ndo nono. Hata, nganeshelewa hata, ngapvo gendarme yaka Roissy parwa Musa, mpara Hassani Soif. Hassani Soif ende kena waka mtakroshe, hamtakroshe pvanu, hamsisi pvontsi. Hayi yaka contre Sambi. Halafu tso yapvasa hemila Sambi. Yapvo natsukalewa. Na pvo ado amba Sambi c'est un dictateur. Sambi ngurumo nayi. Sambi ngufanyo nayi. Yapvo ngaridjo, yapvo mwanade, pvanu so Komori natsukalewa dje suala, masuala djayanu ba Komori. Non, non, sérieusement. Sha mi ngudjo dja pvanu, mana, mi nganandzo Said Larifou nganimwandzo ba, ye mdru yalo mdjini hatru, halale bavu la hatru, ma nganimwandzo, badi Mungu mwandzo, shangu, sha, ngutsombo, hatsimbi, hatsisi magaya, hatsimbi kufuru, harimwa ntsi yahatru. Non, namkeradhi ba Komori, naribuhe matso, namkeradhi, ridje pvanu, ridoka clair, ridwambilane vérité. Parce que ndrongo dja zinu, sizamba Said Larifou kadja kabidi arongowe. Itsu kabidi adase, ye premier ya Sambi. Ese nde yatsomfunga, ngatsi yudo Sambi nde yamfunga. Wanu, À l'époque, yapariswa hayo lwaya. Ino kaonesa ka Sambi yakari ma dictature, ema natso, utsamba ka Sambi, c'est un dictateur. Sha pvanu hata hazamba, hazamba harumwa message ka Sambi, c'est un dictateur. Sambi, c'est un dictateur. Halafu apvasa ngodjo amba ka Sambi, woyi tsi dictateur. Sambi woyi mdru mwema. Sambi woyi mdru wa kweli. Sambi woyi kadjadhulumu yantsi. Ye pvanu ngamwandzo rikenda. Bo Said Larifou, ngwandzo, non, non, sérieusement, ngamwandzo rikenda sérieusement. Ah, mimi bahi, mimi négociateur, mi bahi. Vraiment, vraiment mi bahi. Non, c'est grave, bo Wakomori. Halafu mwe, évidemment, pvanu handani mwishiya, bo Wakomori. Said Larifou yamba ka l'opposition, yakentsi yade l'opposition hata yawambe ka hata ridjo mdrwa riyani. Ka ridjo mdrwa riyani rimtsambaseni rimuweni. Yarongowe no usiu, mono usiu yakanua pvanu. Yarongowe usiu ngaridjo muwani rimtsambaseni kaka mdjadja. Halafu leo, na pvala ka Azali apvaka mema kauli yala, yapvasa tsoyi, nge contre Azali. Kerati bo Wakomori, s'il vous plaît. S'il vous plaît, ba pvanu mi ntsu yenga Said Larifou, ntsu myenga. Ntsu myenga, wala ntsudja pvanu nimdeye, nimpvweshewo, sha mi ntsu amba ngarivumbuo politique, rambe za kweli, on est en politique. Uka ndrongoo dja zinu harumwa ntsi kedjadjo kiri. Hunu Farantsa kedjadjo kiri mdru djoyi, yake pvanu yambe makaulu 2008, hapvasa yadje, yadja rambe contraire. Kedjadjo kiri hunu Farantsa. Ah, ye zinu Said Larifou ngudjo karambia, bo Wakomori. Nganitro vidéo tsena yasa tsena. Vidéo, une dernière vidéo, ngeri dja harimwa, rindjia harimwa dernier message. Na mwishiye, inde yo Said Larifou yambao, harimwa Sambi ukaya, ngena mafoto, ngena mafoto yahe ze nyumba, yalo nizo, ze nyumba za Sambi yalo nizo Dubai. Ngena mafoto yao, ngena ze preuve. Na mwishiye bo Wakomori. Na mwishiye, baba Sidwa Zaraka. Ngani mwa 2 minutes. Mwishiye le kaulu linu bo Wakomori, mwishiye le kaulu. Ze tabu, nde ze tabu ya tarimwe ntsi inu. Amwishiye bo Wakomori. Sambi, ze tabu ya tarimwe ntsi inu. Ze problème ya tarimwe ntsi inu. We Said Larifou bo Wakomori. Halafu ngamwandzo mu, apvasa ngamwandzo mu, pvala Sambi waka pvala hakaruma ndro. Hakaruma ndro. Non, non, arrêtez, namrentsi l'hypocrisie là. Arrêtez votre hypocrisie là. Namrentsi unafiki bo Wakomori. Certains Comoriens, ntsu amba ndo Wakomori pia. Ba ndjo kanga walona zankili zao, waona we ntsi yendao. Wadjuwa ze ndrongoo zinu. Sha ba ndo Wakomori, namrentsi ulaba. Namrentsi unafiki. Namrentsi unafiki. Ezinu ngaritso kamba. Uka tsanyi wanyu ngamtsungo amba kaya, mlo zamba uka Sambi ngurumo nayi pvanu. Tsanyi, Said Larifou, mwishiye bo Wakomori. Ngantso dindra dje mwishiye, na mwishiye no. Ngantso redjeyi, na mwishiye. Ze tabu, Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yamonesawo. Apvo Said Larifou atsodjibu le suala linu apvasa ka Sambi pvanu adjundrawo, Mnyezi Mungu ngumlipvo. Mnyezi Mungu ngumlipvo pvanu adjundrawo. Heze tabu yareme ntsi inu. Ho dhulma ya dhuluma ntsi inu. Said Larifou kadjamba ndrabo, tsoyi ngutso zamba pvanu. Tsoyi ngutso zamba pvanu. Kazimu, ezimhundrawo, ezimhundrawo, Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu, ezimhundrawo, ndapvo yareme ntsi. Nde makafa yareme ntsi inu. Namwishiye bo Wakomori, namwishiye. Namwishiye. Sa izo. Ye citoyenneté économique. Yarenge mapesa yatru citoyenneté économique. Ze ndrabo yazamba humpia. Oui, Said Larifou bo Wakomori. Ipvanu, kamkaradhi. Non, non, ça, moi, franchement, ça m'énerve. Ça me rend triste, ngami triste. Non seulement ngami triste, ngami nosiu, ngami nosiu tsena. Ngami triste, ngami nosiu. Ngami triste parce que ndrongoo dja zinu vraiment, uka si Wakomori sa riduwaza. Riduwaza sa Sambi yaka pvala ze tabu razona pia. Nganredjeza, apvaha ngantsodaza, niredjeze message pia mwishe ndo noro. Ngantsodi niredjeze message, parce que message ngiyo très important. Très important. Basi. Tout est dit. Tout est dit. Mais, Maître Said Larifou, il a tout dit. Harumwa Sambi. Tout est dit. Rika harumwa tabu. Hamba ndrabo zindji. Ze nyumba yamba hangu djo kazifanya, kadjafanya ndrongo yo. Ye citoyenneté économique, ye citoyenneté économique. Haridhulumu. Ngena nyumba zilo Dubai, hata ngena mafoto. Hasa, yende atsoza, mba ngamina mafoto. Yapvo. Yo ambilo kaya ka kweli. Amkeradhi. Uka Sambi. L'ancien président Sambi, il mérite la prison. Comme disait le président wahe daula Azali Assoumani, nul est au-dessus de la loi. Nul est au-dessus de la loi. Apvo kaka président, kawasina la sudjo na prison. Hunu Farantsa ritsona l'ancien président Jacques Chirac. Jacques Chirac atsoka prison. Pour la première fois hunu Farantsa, c'est le premier président yahenda prison hunu Farantsa. Na pvo hunu, inu ntsi ya démocratie. C'est un pays démocratique. Ngwano, no hende prison. Yapvo ntsuone mana Sambi, mana tsudjo na prison za barindri, ne mana tsudjo na za barindri. Ndapvo yaka président. Ndapvo yadopva ya madjuba yala, yekazema kemba yala, hama nde ma Iranien. Ndapvo yadoka ne faswaha yorongowa, nde mana. Nde mana mwandzao hau. Nde mana mwandzao hau, bahi ngudjo lala prison. Ngudjo jujiwa yende prison. Mi tsi ndo hamba kairi mrentsize le suala linu ajujiwa, kairi pvwa dju yo malali yo, kairi pvala. Kairi pvala liyo. Kairi pvala liyo, bo wandru wahe daula ya mapvadjani. Ngatsidjo mwambiani. Tsidjo mwambiani, Sambi il a fait quoi dans notre pays ? E mashaka madziro hata mwe ntsi yahatru. Ze problème djana djana hata mwe ntsi yahatru. Hein ? Ze promesses yari promettre. Où sont les promesses ? Ndrabo, ndrabo basi. Tsizamba, il mérite la prison. Zinu preuve, bo Komori, ze preuve zinu, zinu, c'est des archives. Ça reste. Je donne ce wana hatru. Ça reste ze archives zinu. Karina zidwasa. Hafu mdo dja pvasa mwambo ka mwandzo mrinike leçon. Mdo dja mwarinike leçon, mwandzo mdo rirohora mwamba ka Sambi, Sambi, Sambi. Mi tsi ndo hamba, kairi, mi tsi ndo hamba, kairi, le président Azali Assoumani, mille fois, hana Sambi, hani ma président waka pvanu. C'est le seul président yadjo shinda ndese ntsi yahatru. C'est la vérité. Rionao ze projet yafanya, rionao ze projet yandzo azitria mwe ntsi yahatru. Azali. Sha si iwo yafanya. Halafu nandzo niredjee Maître Said Larifou. Maître Said Larifou, ngamdjo redjee tsena. Kaya harumwa ye vocation yahaho en tant qu'avocat. Urantsi politique, ngamdjo redjee tsena. Rantsi politique ba pvanu, wana Komori sa wodjuwa. Wana Komori ngodjuwawo. Ngodjuwawo, e mashaka wayafanya, harumwa ntsi inu. Ze problème wazitria, ye makaulu wayamba bo Said Larifou. Wana Komori kwadjaduwaza. Ndapvo kutsi place pvanu, udjo ndo rinika leçon, kutsi place hata. Bo Said Larifou. Ntsandza ndole tsa kubwa tukufu ngaridjao harumwa dernier message. Ngaridjao harumwa dernier message. Mwanama mtukufu Don Vuvunian. Ngami calme, ngami calme, sha c'est grave. Sha c'est grave, ndrongo dja zinu. Moi, vraiment, c'est vrai, ngami en colère, mais c'est triste, hein. C'est triste, kasi wa Komori si duwaza raka. Uka riduwaza heli ratabiha harumwa Sambi. C'est vraiment triste. Ngarindjiao harumwa e dernier message. Tsi zambo kaya e daula ya mapvadjani esa ngwandzo ndo wafanye coup d'État. Coup d'État harimwa entsi yahatru. Intsi kado handani nizambao, uka kamna ushinda msitse Azali pvontsi. Kapvatsi pvo pvira hata, mi tsi ndo mwambiani. E président wahe daula yamwambiani harimwa message, entsi yaka, hakaya Ndzuwani. Hamba message yo yaka fort, yaka très, très fort. Uka, wandru wanu, e ma débutants, c'est des débutants. Wakandza waniuwe, wakandza wanifanye coup d'État, wende ta warenge mine, wazitria harimwa marindi, wende président wahe daula ndo hambo, wazitria harimwa marindi, ari pvala ngwandzo waniuwe, bahi, yenye, namwambe wandru wawo, e ma terroristes wawo, namwambie ndro, uka mwedja pvanu, mdja ngamwandzo mfanye hila, mtre Kafadziro pvanu, mriye Pariso harengwa hafungwa, hau mndru harengwa holwaya, hau mndru harengwa hafungwa, mtsidjodjuwa mwende mdotsaha délégation, wadja waniona, uka niwafunguwe, bahi, yewe, namrongoze wananu wanu, ye ma débutants, parce que wanu ma débutants, pvala ye problème heze mine, nguna mrehemu Bepali, ola nde yake chef heze mine, pvala ye histoire he mine bwa Komori ndjo subuti nilapve omswahafu pvanu, wallahi no mswahafu, na tsina ngalapvo, wallahi no mswahafu, zila nde za kweli. Wallahi na Mnyezi Mungu, ila coup d'État kandzo ifanywa Azali, zila nde za kweli. Pvala l'ancien procureur Mhada Abdou kadjamba ndrabo. Uka pvala ngapvo wandru wakaya Dar es Salaam waka prêt hula, isa pvadjo kaye coup d'État, wadje wasihe. Ha? Wadje wasihe Komori, pvala zila nde za kweli. Pvala l'ancien procureur Mohamed Abdou kadja kadjamba ndrabo. Ye coup d'État 2019, esa wananyasi wenda warenga e ambassade, l'ambassade de Comores mateka. Esa wananyasi wakahulwaya Faisal Nasseri harimwa Nkadani. Ila coup d'État sa kandzo ifanyiwa. Yende za kweli. Yo ya pvili, coup d'État ya raru, nda inu Barufu. Barufu juzi yayamba, uka rikandza rifanye coup d'État, yende yatsozamba wayi, mwadjali yatsa watsozamba wawo wawo. Rikandza rafanye coup d'État, sha pvaka un traître, yende yaridénoncer. Ngamwona ule zari mtsa zinu bwa Komori. Zila nde za kweli. Tsa zinu tsena, ari ngwandzo ndo wafanye coup d'État bwa Komori. Pvane mana nandza undje nidje nizipvenuwe pvanu, nidje niwanike conseil, nidje niwa mettre en garde, ntsuandza djo wolwa wafe. Ntsuandza ndjo ne wanama mlo Marseille, hau wandru mdjoka waruma, wende wafanye coup d'État, wadjo wolwa wafe. Yinde mana nandzo ndje nimtatazeni, nidje nimdjulizeni ukaza, esa zidjulwa, ye daula ya Komori, les services de renseignement za Komori, esa wazidjuwa. Mtsidjo hudja mulwaya, mlwamba ngapvo dictature. Hama nde zahundra Mbapale, ezahundra Faisal na Mutu, Mnyezi Mungu nawarehemu. Mtsidjuwa zika ze famiyi zahawo ngwakozao, owana hawo ngwatabihao. Izo ndizo mimi ntsohandza maudu, mdje molwa tsena, owasa wadjau ndo wolwaya. Yapvo e coup d'État mwesa mwatwaliya. Ukaya ngasina 3 jours bwa Komori, ngasina 3 à 4 jours pvanu. 3 à 4 jours. Wananyasi wahe daula mapvadjani, walo Marseille, apvo ngapvo waka hunu Paris na Lyon wenda Marseille, wende pvala, wahenda pvala mze wahangu, mze wahangu, tsidwaza, mze wahangu, comment s'appelle, mze wahangu Marseille, kwa wodo na wonana ufanye mabundjilo yapvo, tsidwaze place, tsidwaza ula mze uwo, asha ngedjo do hudja après ye simu hahe. Wende wonana iho, warendra zile suala linu, enga rifanya udjo utowa Azali, parce que, hama ndizo namba juzi ukaya, esa wazamba, wafanya mna bundjilio ukaya, ngandzo ritowe Azali avant 2024. Parce que, kaka ridja mtowa, apvo ngarindo rakaye retraité politique. Donc, waridi wonana ndizo nahamba, wonana harumwa daho iho, tsidwaza le daho tsizamba, sha ngaridjo do hudja, ha? Ngaridjo do hudja, wonana iho. Wende wapara e mwanashe wa, nde mwanashe wa Ibrahima Ali Mze. Ibrahima Ali Mze. Ndelo, nde yarenge place ya Ali Karani, en tant que directeur wahe kabla. Yalawa harimwa mdji mtukufu wa Mitsamihuli mdjini. Ibrahima Ali Mze. Wende warenge e mwana wahe, mwana mshe wahahe. Nde mwana wahe mwanamshe wahe hulo hunu. Hulo hunu Farantsa. Hadja hunu 2007, hadja hunu Farantsa. Raye djadja hunu Farantsa, ndado fanya hazi, hado fanya hazi harumwa ze poste za Komori. Yapvo ngudjuo ndrongoo za communication, ngudjuo ndro, hadja hunu Farantsa. Wende wapare mwana woyi, nde mwana mwanamshe wa Ibrahim Ali Mzeye, Mitsamihuli, wakati na mahadisi we naye, ukaya, pvane mana raka hupara, ngarandzao, parce que wodjuwa ndrongoo za communication, wodjuwa ndrongoo za câble zinu, wodjuwa ndrongoo yo za telefoni, we umndru wakadofanya zo poste, ngarutsahao, udjo rudungane, udjo se Komori, wende wafanye msadjadja, wende wamenye tout ce qui est communication, wende wamenye ze fili, wende wamenye ze poto, wandru wafanye ze poto izo. Koma hele djo kanda rafanye système hata rimenye masuala yao pia riyamenye pia. Ye shababi wo ihambo kaya, ye nganyi swiri, yere henda rimenye masuala yao pia. Rimenye ze câble, rimenye ze telefoni, rimenye tout ce qui est communication. Est-ce que ngapvo wandru wadjo rangaria au kapvatsi? Est-ce que ngapvo wandru wadjo rangaria au kapvatsi? Wandru wakaya pvwa ndiso nyanyara, ngasina mbaza wandru, ngasina mbaza madjaishi, izo ndizo wandru wakapvo wambao. Wandru wangu watsingo nyanyara, kwatsi swiri. Ola mwananyasi woyi hamba, wandzo wamrume. Hamba, nike swiri. Ze ndrongoo zanyu zinu, nazike swiri. Na tsena nazike swiri, parce que e président wahe daula Azali, de 1999, esa kafanya coup d'état, 99, hakana wandru, il y avait les militaires, hakana militaire, ile nde mana ya arriva, yafanya coup d'état, sha nyi, nyi nganyendri. Nyi nganyendri, daula ya mabadjani. Mtsambe nganya mbaza wandru nono, na mwambe vérité, na mke swiri zo ndrongoo zinu, parce que e safara inu, Azali, wandru Azali ngwadjo wandru. Ye daula ngwadjo wa wandru. Cette fois-ci, mndru ya Paris, wangu wandzo afanye trendwa, ngudjo lwa yafe. Wende mwananyasi hali ya wadjibu le suala ilo. Hawadjibu le suala ilo kayenye. Cette fois-ci, ye daula ya Komori, kwanafanya bêtise ngwadjo wa mndru yafe cette fois-ci. Bahi, na mtwaliye, na mke swiri ze ndrongoo zinu. Wandru walo Marseille wamba ngwao swiri. E mwananyasi yambo kaya, eka ngamwandzo nike yapvo, ngamwandzo nimkubaliyeni, mi ngami, ntsina ta papier hunu Farantsa, ntsina ta mba séjour. Yapvo namtsonika passeport français. Hatsombe helu, namnike passeport français. Eka ngamwandzao, namnike passeport français. Esa mi ata ntsinike séjour. Mi ngami clandestin hunu, ntsina ta séjour, ntsina papier français, namtsinike séjour. Namtsonika nationalité française, namtsonike passeport français. Rangu. Wandru wawo wandiso rina, babo wandiso nyanyara yo, ngaridjo kafanyadje, ngaridjo kafanyadje. Yao masuala yadjiri Marseille wa Komori. Na izo ndizo wandzo watwaliye, wende wafanye, iyo nde coup d'état, le nouveau, iyo nde nouveau coup d'état, wandzo wende wafanye ntsi yahatru. Ndizo. Ngwandzo warume mndru wapare e shababi woyi, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Mitsamihuli. Tsizamba, woyi nde mwana wahe mwanamshe wa Ibrahim Ali Mzeye. Actuellement, yalo directeur câble, ya remplace Ali Karani. Uka woyi yedjuwa ndrongoo za câble, yedjuwa ndrongoo za mwenje, yedjuwa ndrongoo za communication. Inde mana wampara, wandzo wammanipule. E daula ya mabadjani. Wandzo wammanipule. Apvo tsikandza ndje nshemeze pvanu, niwambiye kaya. Ye coup d'état mwandzo mwafanye isedjulwa. Isedjulwa. Esa ngiyo Beti Salama. Beti Salama esa ngwadjuwao. Na izo ba Komori izo nde za kweli, Marseille. Na muzisi, ngamdjuwao, mi tsi nimwambiyani. Eka tsidja pvanu ntsu amba ndrabo. Ntsu amba ndrabo hata hata. Ngono. Nona ndzo nambe mze wangu mze militaire, ukaya. Wandru dungo wapara, wandru dungo wapara Komori. Dungo para, sa zentsu zinu ngarishiyao ka ngamwandzo, ha? Karitsushiya she zinu za kweli, ngamwandzo sabukiya. Maître Hamada Mahamudu na Yusufa Muhadi Bwana, ngamwandzo wadja hunu Farantsa. No mze militaire, yapvanu ndzo nuheneso ka kweli ze information ngarizidunga undro ndrondro, ye mndru dungo humpara nadi nadi makati yanu. Yusufa Muhadi Bwana. Ngamina tous les appels, tous les appels dungo para, heni siku. Ngwaona, apvanu ndzo nuonese, bo mze militaire, mze wangu mtukufu mze militaire. Udjo ndo ka pvanu, ze telefoni zanyu, ngamwishiliwao. Ngamwishiliwa wa 100%. Zinu hata mwanama Abdallah Abdou Hassani, hazamba no zamba uka nyi mlo Farantsa, pvanu ze telefoni zahanyu ngamwishiliwao. Izo mwambiya na Abdallah. Bala Abdallah kadja mandrabo. Ya pvanu ndzo nonese mze wangu mze militaire ka e makati yanu, e mdru ngo humpara nadi dani, nadi nadi, ngamina tous les appels, bo mze militaire. Tous les appels ngaminazo, bo mze militaire. E mdru ngo mpara nadi ndo, e makati yanu. Yusufa Mwadi bwana. Mze wangu mze militaire, kuna djo hande pvanu, iyo nde vérité. Ya pvanu ndzo nonese ka kweli, e source yangu ya hadju hadju, yo nganidjuwao. Donc, apvo mi nakandza ndjeni zepvenuwa pvanu, parce que ndjo ka e daula ya Komori. Na mi tsidjo djiba ka e daula ya Komori, wadodja pvanu wezamba, wazambe. Tsidjo djiba ka e daula ya Komori, wadja wazambe pvanu, ukaya, yesa ridjuwa wo mgalo, mwandzo mdje mfanye ntsi inu. Yesa ridjuwa e coup d'État, mwandzo mdje mfanye ntsi inu. Na mi tsidjuwa, na mi négociateur ngantsaho e daula, ye daula ya Komori, wadjuwa ndo wambe makaulu yanu, wadjuwa ndo wambe ze ndrongoo zinu, watsihime, wandru wanu wende ngwandzo wafanye coup d'État, wawakabili yapvo, wawauwe. Hamaliza wafanya mbe pale, bala iza mbe pale wakazidjuwa rangu hale sha wadaza, wawone, wandzo wafanye action, wawaparise bala, wawauwe. Eza Nasser na Mutsu Kadani, wakazidjuwa sha wadaza, wawaparise, wawauwe. Halafu tsiyo djibadi zo na hamba eka ye daula ya Komori, eka ngwa apvo wadjuwa ze ndrongoo zinu, wadje pvanu wado zamba. Hamada, mapvo nadja na zamba pvanu. Ukapvana pvapvo, apvo nadja na zamba pvanu. Yapvo idjo kiri ke daula ya mapvadjana pvasa, ngwadjo rudi dingoni, hau wende, ndo wawonao, ndo wawonao, sha mimi, objectif yangu pvanu, nidje niwatataze. Watsende wolwa wafe, esa ngwadjo hulwa ya cette fois-ci, ngwadjo hulwa ya. Na mbele jeshi la Komori, uka le jeshi la Komori, vous êtes des républicains. Bwana. Le jeshi la Komori, vous êtes des républicains. Na pvanu mkezo amana, mtsikiri mdje mhadalwa. Na mwashile wananyanyu mba pale, ula mdru yaka jeshi. Na mwashile wananyasi, Mngu na warehemu tsena, Faiswali na Mutsu. Faiswali, ula mdru yaka jeshi. Na mweshele, na mwone ze famille zahawo, ze famille zahawo. Na mwone ka wala wandru wakana wana. Yapvo ngwatabiha, ze famille zahawo ngwatabiha, watso waona. Yapvo le jeshi, vous êtes des républicains, na mweshele wananyanyu, na mwone. Mtsikiri mdje mhadalwa. Mtsikiri mdje mtulwa harumwa piège. Wananyasi, majeshi. Mtsikubali. Mtsikubali. Bwana, mtsidjo amba nganyi wararu, hau wane, hau nganyi 10, hau nganyi 10, ngamdjo shinda mfanye mba ndrongoo yo. Non, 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 mtsikubali. Mtsikubali, parce que kamna shinda mfanye mba ndrongoo yo. Pvanu ze renseignements ngizo ngazendao. Sa wanu, pvanu, wanu, daula mapvadjani, pvanu ngapvo des infiltrés walo hula, des infiltrés, watsungo pvia ze informations. Yapvo, iyo ngeno tsoka, kamna shinda mfanye mba ndrongoo hata, kamna shinda. Yapvo jeshi la Komori. Jeshi la Komori. Jeshi. Jeshi la Komori. Vous êtes des républicains. Vous êtes des républicains. Mtsikubali mdje mmanipiliwa. Mtsikubali. Ba pvanu kapvatsi pvo pvira. Iyo nde ntsi yahatru. Ye ntsi yahatru. Iyo ngiyo harumwa amani. Kapvatsi problème. Mtsikubali mdje mhadalwa. Ngono. Donc apvo mimi négociateur, ntsoka ndandje shemeza harumwa dernier message yinu. Uka inde message yangu yaka très important pvanu. Nde coup d'État ya préparewa, yandiso préparewa ne daula ya mapvadjani, wandzo wende wafanye mwe ntsi yahatru. Ngono. Uka rikandza ri mettre en garde. On vous met en garde. Je vous le répète encore, on vous met en garde. Toute tentative de coup d'État, toute tentative yotria msadjadja dans notre pays, on vous promet que cette fois-ci, on vous ne lâchera pas. Karina mlasheni. Cette fois-ci, karina mlasheni. Ngono. Kapvatsi mba piti hata, cette fois-ci, ça passe ou ça casse, ngaridjo ranganya. Non, non, sérieusement, kena kubali heli inu. Kena kubali heli inu. Ngono, kena kubali heli inu, mlema sise makafari mwe ntsi yahatru. Ye ntsi yahatru ila ntsi ya amani, ngaridjo ilo zamba. Ila ntsi ya amani. No ngaritsaho ye amani. Ngasi harumwa amani, harumwa ye ntsi. Apvo kana rikubali makati yanu, rone macriminels, les nouveaux terroristes, harumwa ye ntsi yahatru, wadja watre msadjadja harumwa ye ntsi yahatru. Yo mba pvo karina kubali, ngarizambao, na sana ngarizambao ndro. Ngono, inde mana mimi négociateur surtout, nakandza ndje ni éviter, parce que tsikandza ndje ni éviter, pvatsidjoka baya, pvatsidjoka un bain de sang, pvatsidjoka, pvatsi hadamu harumwa ye ntsi yahatru. Parce que idjo kiri. Idjo kiri. Donc, izo za habari watukufu. Merci beaucoup. Ye message surtout nakandza nipvehe pvanu nda yinu, nde coup d'État yandiso préparewa. Warenga, ndizo nahamba warenge mwana. Shababi lo hunu Farantsa, shababi yakado fanya zo poste ya Komori, harimwa ze poste lo Komori, nde mwana he mwanamshe wa Ibrahima Ali Mzeye, actuellement yalo directeur wahe câble, yarenge place Ali Karani, yalawa harimwa mdji mtukufu wa Mtsamdini, uwo ndo wandzo ya manipulewa, uwo ndo wandzo ya rumwa, yase Komori, yende yatre msadjadja, yende yamenye tout ce qui est communication, yende yamenye tout ce qui est câble, yende yamenye, yende yamenye iyo. Uwo ndo wandzo ya rumwa. Iyo nde message lo très important watukufu. Ndiyo. Kono, message ya pvili, message ya nane pviha pvanu, tsukandza nambe mwanama Twiramu, namnika conseil, mwanama mtukufu Twiramu, namnika conseil pvanu, yatrawe ndrongoo za batwini, yarentsa, yatsido djibu wandru, yatsido djibu wandru. Message ya pvili watukufu namba pvanu, nde mwananyasi Jean Mangali, ukaya, on condamne fermement she trendwa yahe l'artiste, l'un des grands artistes comoriens, Jean Mangali, yafanywalo usiku wa djana uhahe. Ngari condamneo. Message ya ntsanu pviha pvanu watukufu. Maître Said Larif. Maître Said Larif, karadhi. Mhuu wangu mtukufu, ntsidja pvanu ndjamba, ntsidja pvanu ndjamba pvanu ndeye. Sha pvanu namkeradhi. Izo mwahamba djana, izo mwakado hamba harimwa Sambi. Makaulu madziro mwakado hamba harimwa Sambi. Uka Sambi hasise ntsi inu ngamani, Sambi hadhulumu ntsi inu, halafu mdja pvasa, mdje mdo mwaniya. Uka pvala rikamba ndrabo, pvala Sambi hakafanya ndrongoo iyo, pvala sa, nono tsi djau. Mwanama mtukufu Said Larif yo tsi djau, yo tsi nde heli. Pvanu pvasa si wa Komori karitsi malaba, mi tsudo hamba. Pvanu pvasa si wa Komori ribuhe matso. Karina kubali mdru dje pvanu ndo dja yeramba ndrabo. Nono, yemba pve karina kubali. Nono, nono, ngarisambao, ngarisambao. Watukufu ngarikazo pvanu tsuna hamba. Merci beaucoup. Vive les Comores. Vive les quatre îles. Vive la République islamique de Comores. Vive le pays de la lune. Vive le pays des îles du parfum. Vive, vive ye président wahe daula Azali Assoumani. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.